Baik, Bang. Apa yang punya nih? Iya, Bang? yang punya, Bang. Kenapa, Bang? Baik, Bang. Sebelumnya, Bang, ayamnya rombongan Bapak Rohan nih datang jauh-jauh kalau sorang-sorang kayak hujan gombang gambreng kayak kaleng rombeng, Bang, eh. Ayo ucapin assalamualaikum.